Beno, orain bai, kaixo Olive, Kaixo. kaixo berriro ere. Esan dugu, orain lehenengo abestia abestu duzuna dela, zein da? Olur. Olur, bale. Eta nik gogoratzen dut, kastinetik, zuk abesten zenun abestia zela, bueno, ez dakit zen den, nola ditzen zen? Abesten zenun abestia? Don't rain on my... Bale, eta hori ze urtean abestu zenun? Uste zela 2017, baina ez nago ziur. Bale, 2017an abestu zenuen Don't Rain on My Parade, ezta? Eta abesti hori, eske, super ondo egiten duzu, benetan. Orduan, errepika dezakezu abesti hori? Osea, abestu aldozu? Nahi bat zati bat edo abesti guztia, zuk nahi duzuna. Bale, hemen jarriko dut YouTubeen. Bale, primeran. Ai, mila esker. Zuri. Don't tell me not to live, just sit and patter. Let's scale the other signs of all the batter. Don't bring around a cloudy rain on my parade. Don't tell me not to fly, I simply got to. If someone takes a step, it's me and not you. Who told you you're allowed to rain on my parade? I'm marching my band out, I'll be the my drum. And if I'm found out, your turn out fat, sir. I guess I didn't fake it, hot, sir. I guess I didn't make it, but whether I'm the rose of sheer perfection, or freckle on the nose of black's complexion, the cinder of shining apple of his eye. I gotta fly once, I gotta try once, only can die once, right, sir? Oh, life is juicy, juicy, and juicy. I gotta have my bite, sir. Get ready for me, love, 'cause I'm a comma. I simply gotta march my heart to drama. Don't bring around a cloud of rain on my parade. I'm gonna live and live now. Get what I want, I know how. One roll for the whole shopping. One throw that bell will go clang. Eye on the target and wham. One shot, one gunshot, and bam! Hey, Mr. Honesty, here I am. I'll march my band out. I'll beat my drum. And if I'm found out, your turn at bat, sir. I just didn't fake it, hot, sir. I guess I didn't make it. Get ready for me, love, 'cause I'm a comer. I simply gotta march my heart to drum and go. But you know nobody is gonna rain on my Ai, ama, super ondo egiten duzu, Eskerrik asko. Super ondo abesten duzu. Seguruenik urte batzuk barru musikal baten ikusiko zaitugu. Usatuko litzaidake. Ziur baiet. Mila esker denagatik, Libe, eta ondo izan. Eskerrik asko. Eta beste baterako, orduan. Bai. Venga, agur. Agur, eskerrik asko, Libe. Zuri. Bueno, segituko dugu, eta orain arte soilik abeslariekin egon gara hizketan, baina beste disiplina motatako artistak ere baditugu. Orduan, gaur Iban dator oso urrunetik, ikusiko dugu, uste dut Londresetik edo, klaun egitera. Orduan, kaixo, Iban, hemendik egongo da ziur. Klauna egiten, beti bezala. Bale, hori,
Iban, gainera, Iban ezagutzen dut ze nirekin irabazi zuen 2016an. Orain dela 4 urte ja. 4 urte pasa dira? 4 urte pasa dira, bai. Orduan, ez dakit hemendik egongo den. A ber, Iban... Ez dakit non dagoen. Baina bai, berak ikasi zuen clown eskola baten, zirko zaurren uste dut? Ez dakit, orain galdetuko diogu. Eta oso mutil, oso alaia da. Eta bueno, a ber sartzen baden, edo? Bestela ni hasiko naiz abesten, Ba, ni hasiko naiz abesten. Ai, txoin. Ai! Iban? ¡Aupa! ¡Hola! ¡Iván! Kaixo. Jo, eta hau zer, Urteak pasa dira. Bai. Bueno, Iban, esan dugu hori clown egiten duzula. Bai. Eta orain zaudela Londresen? Londresen ez, ezta? Gutxi gora bera, hortik, hurbil. Bueno, vale. Eta, super urrun, baina zer zabiltza egiten? Ez dugu eser entzuten, Bueno, nik ez dut eser entzuten. Agian ez dago, bueno, mikroa aktibatuta dago. Jasi zara aurkezpenaekin, ez da? Klauna egiten. A ber, orain? Ez dugu eser entzuten. Ez. Zuek entzuten duzue? Bueno. Ai, orain! A ber, esan kaixo? Ez. Mikrorik mal daukazu? Vale. Ondo. Magoa ere bada. Beitu orain, mikro dauka. Bai, bestela sartu eta atera, baina, a ber, orain probatuko dugu, orain zuten den. Kaixo! Ez da esan entzuten. Bale, egin alduzuna da... bai, itxoin orain! Ez? Joaten da, sartzen eta joaten da. Bestela egin alduzuna da, berriro sartu. Saiatu sartzen berriro. Vale. Bueno, momentuan ni bakarri egon naiz. Gitarra hemen daukat. Hala nire super gitarra. Eta pentsatut bestela nik abestuko dut beste abestiren bat. Dosta itxoin, deskonektatu behar ditut. Hartuko dut gitarra. Eske, justo horotzi dut, pentsatut. Ai, que bien se ve. Bueno. Hala, a ver. Hemen dago nire gitarra. Eta, a ber, beste abesti bat abestuko dizuet. Ez praktika basko, A ber. Ongi da. Abestuko dizuedan abestia izango da... Vale, badakit zer ingo dugun. Hau da, nahiko berezia, Ez dut inoiz abesten abestia hau. Abestiko dizuedan abestia da The A-Team, baiet ziran, da ingelesez. Baina da, nahiko berezia niretzat ze harrapasanken 13 urterekin abeste honekin aurkeztu nintzen. Noski finalera ez nintzela llegatu, baina bueno. Probatuko dugu aber zelan entzuten den orain. Bai. Eta letra gutxi gora bera dakit. Ba, bueno. White lips, pale face, reading in the snowflakes, roll up so tense. Lights gone, day sends, struggling into pain, the night strain. Join, estoa,
Ay. And they say she's in the class 18, only illness 18, in this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, promining like pastries, and they scream, the world thinks life come free to us, it's just another up ahead. I'm going out for a couple grams, and she don't wanna go outside tonight. And in a pipe she flies to the motherland, or send love to another man. It's too cold outside for angels to fly, to fly. To fly, for angels to fly, to fly, to fly, angels we fly. Ai ama, delako abestia polita da, Vale, bueno, uste dugu Iban ezin da sartu. Bueno, ez dakit, hori izan da guztia, orduan. Ikusiko dugu, konprobatu, eske ezin da sartu, ez da entzuten. Beno, hori dela eta, mila esker guztioi, eskerrik asko harrapazan, benetan, eskerrik asko Bilboko udalari, eskerrik asko zuoi guztioi, Ibani, Nagoreri, Liberi, Maili, Txaro, Aneri, guztioi mila esker, eta agian beste batean elkar ikusiko dugu. Bueno, eskerrik asko. Mila esker eta hurrengo urtera arte. Agur, bai.